สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่ Hogwarts Legacy พาร์ทที่20เท่าไหร่22 23นั่นแหละโอ้จะไม่ได้ โอเคนะคะไปค่ะ ถ้าจะไม่ผิดน่าจะ22นะ น่าจะ22นะคะไปค่ะวันนี้เราจะไปทำแบบทดสอบที่3กันนะคะ ของศาสตราจารย์ชื่ออะไรนะ ไปที่ฮอกวอตส์ก่อนแล้วก็ไปที่ห้องโถงแผนที่นะฮะนิวใช่ไหมชื่อนิวนีฟนีฟฟิเจอรัล Welcome back. Hello, Professor. I have news. The goblins are looking for something. Another repository. They've built drills to help with their search. Most troubling. Are these repositories like the broken container I found at Rookwood Castle? They are. I fear we have no time to lose. Have a look at the map. Fortunately, the next trial is fairly nearby. It's Hogwarts. As you know, I was headmistress in my time. My portrait hangs in the headmaster's office. In fact, I witnessed Professor Black learn of your arrival. And I'll confess that I wondered about you. Wait, is the next trial in the headmaster's office? It is. I had hoped that when the time came, the occupant of that office would be of help to us. Unfortunately, this headmaster seems wildly unconcerned with anything but himself. You'll need to access the office while he's away. I understand. Very well. I'll find some way to get in. Good. I shall meet you in my portrait there. Until then. โอเคค่ะแบบทดสอบที่3อยู่ที่ฮอกวอตส์และอยู่บนห้องของอาจารย์ใหญ่ด้วยนะเพราะว่า How do we gain access to the headmaster's office? Perhaps Professor Fig will know what to do. เพราะว่าศาสตราจารย์นิวเคยเป็นอันนี้มาก่อนเคยเป็นศาสตราจารย์ใหญ่ของที่นี่มาก่อนเนี่ยของฮอกวอตส์มาก่อนจะไปหาศาสตราจารย์ฟิกนะคะตอนนี้จริงๆจะวาร์ปเลยก็ได้แหละอยากเดินจะถึงยังอีกไกลไปเรื่อยๆเรื่อยๆวิ่งไปเรื่อยๆยาวๆอ่ะลูกนี่เพิ่งถึงห้องโถงหลักเองทางนี้เนี่ยนะไปทางนั้นก็ได้อย่างนี้มันน่าจะไอ้นี่กว่าปึ๊บมันอยู่ทางตึกนี้ไงทางนี้แล้วก็ขึ้นไป1 ชั้นเลี้ยวRevelio. ถึงแล้วศาสตราจารย์ฟิกไม่อยู่รอเช้าศาสตราจารย์ฟิกคะ Professor Fig, the keepers have shown me where the next trial is. Has something changed? Lodgok and I have learned that the goblins are searching for another repository, like the one we saw at Rookwood Castle, and I discovered that they're building massive drills to help in their search. Professor Fitzgerald seemed very concerned. I see. Ranrock clearly knows even more than we suspected. And sir, there's something else.
น่าข่าว Lodgok มาก knew Miriam. He knew Miriam? They encountered each other at Rookwood Castle. She was doing research. That's where she found the container with the portkey. He liked her เดี๋ยว so ฉันต้องหา much that he ลอง let เปลี่ยน her ชุด leave ข้าง with ใน it, ดู despite orders from Ranrock. I don't know what to say. She could win over almost anyone. I want to hear more of this. And, in fact, I'd like to speak with Lodgok directly. But we've no time now. Where is the next trial? Believe it or not, it's in the headmaster's office. Incredible. Very well. You'll need the password to get past the stone gargoyle. The headmaster's house elf will know it. I don't know the headmaster's house elf. Will he even speak to me? I imagine he's loyal to the headmaster. He is. So you'll need a disguise. I have just the thing. A polyjuice potion. You'll look and sound like Professor Black. Wait, doesn't Polyjuice Potion require a bit of the person you want to change into? And take ages to brew? It does? So how do you already have Polyjuice Potion to change into Professor Black? One never knows when such a thing may come in handy. Let's just say I felt the need to be prepared for อาจารย์ anything ฟิก after my มี fruitless น้ำยา trip to สั the บปะรด ministry อะ on ไร his นะ behalf. สับปะรด Now, เหรอ time is of the ของทุกคน essence. เลยปะเนี่ย Drink up and I shall explain more. How do you feel? Incredible. I won't forget that taste anytime soon. How do I sound? Convincing. I've taken the liberty of transfiguring your robes. As we discussed, you'll need the password from Scrope, who could be anywhere in the castle. You might look for Professor Kagawa. She's taken to badgering the poor elf about Quidditch in the hopes that he can convince Black to change his mind. Thus far, unsuccessfully. I see. But what if Professor Black sees me? Leave him to me. I shall tell him where to meet a liaison from the ministry in Hogsmeade. That should give you plenty of time. Thank you, Professor. I suppose we'll meet again in the map chamber. It's rather strange to hear gratitude coming from Professor Black. I'll see you there. Now, Okay, to hi. find the headmaster's house elf. ไปตอนนี้เรากลายเป็นศาสตราจารย์แบกแล้วเซบาสเตียนทำอะไร Professor, a moment of your time, please. Professor, I was hoping to catch you. Places to be, Professor Sharp, places to be. Of course, sir. Only, you'd asked me about a particular potion, and Well, I did? I did, yes. Well, spit it out, Sharp. I don't have all day. Probably best not to discuss it here, sir. I assure you, Sharp, you may speak freely. Very well. I've brewed the cure for boils you wanted. I can drop it by your office when it's รักษา convenient. ฝี Of course, yes. No need for all the cloak and dagger. Simply have a student deliver it. A student. Very well, sir, if you insist. I do. And thank you, Sharp. I just hope you've brewed enough for all my boils. โอเค Now, to determine which student gets this rather... When I witness what passes for magic in these halls, I simply mourn for the future of the wizarding world. What could the headmaster want? got it ไป Chewing with your mouth open? Where are your manners? Headmaster? Yeah. What could he want? 1 minute I wonder almost daily why I accepted this appointment from the Yeah. ministry. Professor, a word? ศาสตราจารย์โคกาวะ Professor Black? Again, it is not too late to reconsider your decision regarding Quidditch. We could still have trials and a somewhat shortened season. It would be better than none at all. But the injury, Madam Kogawa. Professor, more than one student has taken a bludger to the head on our pitch.
I dare say it knocked some sense into them. And they're fine now. The fact that it happened to be a pureblood, well, that's no reason to... What nonsense! That you would trivialize the health of a student over a silly game. A silly game? You are quite impossible sometimes. Sir, I've a good mind to write to the Department of Magical Games and Sports at the Ministry about you. เชิญเลย Good idea. I can even provide the parchment should you need it. Now, where is my elf? Parchment? Very well, I will, and with pleasure. And I spotted Scrope in the Great Hall. Seems to be avoiding me. I wonder why. Good day, Madam Kagawa. ไปต่อ What did we do to deserve him as a head? Stand proud, purebloods. The future is yours. Oh no, it's the headmaster and he's coming this way. ไม่คุยกับใครทั้งนั้นนะตอนนี้ ระหว่างทางมีคนคุย3 คนเลยนะตอนนั้น You call that a shine on those boots? Do better. โอ้ Professor, ค่ะ I need to speak to you. Hello, Professor Black. Professor Weasley. How delightful to see you. Sir? Since I have you here, I wonder if I might, speak with you about Professor Fig. Oh, very well. I've decided to give him a bit more, leeway with his time. Leeway, Professor? Are you sure that's wise? I confess I do worry for his students. He's rarely here as it is. จะตอบอะไรดีอ่ะWell, yes. He's handling some official ministry business for me. I see. But, sir, if I may, I am wary of how much time the new 5th year seems to be spending away from the castle, supposedly on Professor Fig's behalf. I've heard unsettling rumors of their escapades. Everything from sneaking into the Forbidden Forest to confronting Ranrock's loyalists and Rookwood's lot. What? Goodness. You cannot believe everything you hear, Professor. No, you cannot. I mean, I shall keep an eye on Fig. You simply keep doing the wonderful job that you're doing. Simply wonderful. Thank you. But I'm happy to look into... Good. That'll be all, Weasley. I mean, Professor Weasley. Good day. งงไปหมดตอนนี้ A wonderful job. Leeway for Professor Fig. That ought to give Professor Fig some breathing room. Wait until Master sees what a wonderful job Scrope is doing. Scrope! Greetings, Master. Remind me of the password to my office. Oh, but Master made Scrope swear never to tell anyone, even Master himself. And now I'm telling you that you can tell me. Yes, sir. Of course, sir. Scrope begs forgiveness. It is the Black family motto, Master. Right. Of course. Master does remember it. จำได้สิเกี่ยวกับสายบริสุทธิ์ไง It's pure bloods forever, isn't it? Close, Master. Scrope thinks Master is indeed testing Scrope. It is always pure. Obviously. And, of course, as Master knows, ภาษาฝรั่งเศสด้วย Yes, of course. I order you to pronounce it for me. But Master knows that Scrope's French is most pitiful. Very well. Toujours pur. Thank you. Never speak of this conversation with me or anyone else. Of course, sir. Scrope shall try his best to keep out of Master's way.
The polyjuice potion's wearing off. Let's get out of sight. โอเคอุ้ยมันจะหมดแล้วปะเริ่มเลอะแล้วเปลี่ยนกัน Made it just in time. It's wearing off. กลับคืน Fig was right. I can't Okay. believe it worked. Now to speak the password to the gargoyle.มันไม่มาเลยเหรอเควสอะมันต้องมาเลยสิไม่ไงมาแล้วขึ้นข้างบนยาวๆไปบนสุดขึ้นอีกขึ้นอีกทางไหนทางนี้เหรอปะแล้วก็ทางนี้ฉันเคยขึ้นมาแล้วนะตรงเนี้ยขึ้นมาหาของตรงนี้เหมือนจะเก็บไปจะหมดแล้วล่ะมันมีบางอันที่ตอนนั้นมันยังไม่ได้เก็บเพราะว่าของเต็มพื้นที่เต็มAlohomora อโรโฮโมราไปไหนๆก็มาแล้วก็ขอเก็บของไปด้วยเลยทั้งนั้นอะ Revelio อาจารย์เฮแคทตามที่เราเคยคุยกันไว้ผมได้ติดต่อกรอบลินที่ผมรู้จักในกิงกรอดแล้วพวกเขาทั้งหมดต่างประนามการกระทำของแลนล็อกและมีบางคนเชื่อเป็นการส่วนตัวว่าแรงจูงใจของเขาไม่ใช่แค่ที่เห็นจากที่ผมได้ยินเรื่องที่เขากระทำต่อเผ่าพันธุ์เดียวกับเขาต่อกรอบลินที่ปฏิเสธจะเข้าร่วมกับกลุ่มของเขามาทำให้ผมค่อนข้างจะเห็นด้วยกับสหายของเราที่ธนาคารผมจะแจ้งให้คุณทราบถ้าหากผมได้เรื่องอะไรมากกว่านี้แล้วสำหรับตอนนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้พวกเราควรที่จะต้องระมัดระวังตัวเอาไว้ด้วยความเคารพอย่างสูงชาร์ป Revelio สัญชาร์ปนี่ถุงมือขาวขึ้นบนต่อเลยมันมีสิ่งติ๊งๆอยู่แถวนี้ต้องหากุญแจมาเปิด Revelio น่าอยู่ข้างบน The gargoyle ไป That's where I need to speak the password Toujours pure to silver ไป I wonder if all the elite wizarding families have a motto ไม่
แล้วรูปแต่ละรูปคือศาสตราจารย์ทุกคนหลับหมดเลยทำไมอ่ะง่วง Revelio. ง่วงเหรอคะมันมีตรงไหนนะอ๋อตรงนี้ไปเปิด Alohomora. บอกเลย อันนี้เปิดล็อกระดับ3 Revelio. เมื่อเราเปิดได้เราก็เปิดเลยอึ๊บอึ๊บอึ๊บอ๋อมันคือยังยาววีแกนแวลไหนอ่ะมีเสียงติ๊งๆอยู่อ่ะนี่ก็วีแกนแวลช่วยเขาหาก่อนเพราะอันนี้ก็ให้ก็วีแกนแวลอ่ะว้าวไม่วีแกนแวลเยอะจังอ่ะแจกก่อนหรือไงIt's good to see you. All thanks to Professor Fig's quick thinking. Now what? Approach the pedestal in the antechamber and read the book that appears. Okay. I suspect there will be more to this than reading a book. Your suspicions are correct. We shall speak when you are finished. Has this been under the headmaster's nose all this ได้ time? จ่ายยาอ๋อ1 ขวด Revelio. อันนี้ล่ะใบเสร็จจริงๆก็อยากออกไปสำรวจนะไม่เป็นไรเดี๋ยว That must be the pedestal. ค่อยมาทีหลังทำภารกิจก่อนไปเข้าไปในหนังสือแล้ว Where am I? Professor Fitzgerald? Can you hear me? I am here. In this place, you may call me Neve. นี่ You shall be witness to a fable. Pay attention. Things are not always as they seem. เอา You must move swiftly and cautiously. Use the tools you encounter to find me. The first you will need is a cloak. ผ้าคลุมผ้าคลุมน้องโหน In this place, as in life, death takes many forms. Avoid each of them at all costs.ต้องหลบพวกนี้สินะไปเรื่อยๆเรื่อยๆไปเปื่อยไป I should have run when I could. I'd be free by now. This is my chance. I'm coming, Neve. I need to time this just right. ก็จะผ่านไปยังไงอะโอเคได้แล้วไป I see. A staircase straight ahead. ไป ไปแล้ว ไปเร็วเราก็ไปบ้าง
Perhaps they won't be able to find me if I go up there. เยอะซะด้วยเลยเยอะซะด้วยเลย They're gone for now. I need to get out of here. Where could Neve be? Too many. I must cross this road as fast as I can. ไป That's where I need to go, but I need to find a way past them. เงียบหันหลังแล้วหันไปค่ะหันไปกลับหลังหันNothing this way, but more danger. I need to turn back. There's no getting past them that way. Oh! Closed tight. No way but forward, I suppose. Oh! Now's my chance. ก็ต้องไปอย่างนี้นะประเด็นไปนั่นไงผ้าคลุม That's the way forward. ผ้าคลุมรองหน It's me. I think I'm invisible. คือถ้าใช้ผ้าคลุมร้องหนแล้วมันจะดีกว่าการใช้คาถาเพราะว่าเหมือนผ้าคลุมมันจะทำให้มันไม่เห็นเราเลย They can't see me at all. แต่คาถามั I นยั can ง get closer to them. มันยังเห็นดู This is the way forward. Finally free. Now where are you, Neve? เรียบร้อยฮะของอย่างแรกนี่มันคือนิทานเรื่องน่าจะ3อะไรนะ You have outrun death thus far, but have yet to find me. Keep searching, but this time you will be unable to hide. นี่ไม้ก็ที่สิทธิ์เอลเดอร์หรอ Wield the wand you see before you. Do not squander its extraordinary power. คืออะไรนะ3ของอะไรนะของอะไรสักอย่างเงี้ยน่ะ I've never felt such power. ไม้ก็ยสิทธิ์ Bombarder. รอบนี้สู้ได้แล้วนะยังไงสิ
Bombarda. Depulsor. ต้องใช้ที่พอโต้ไปDepulsor. Descendo. Defendo. Bombarda. นี่ไงยังมาอีกเหรอนะ Protego. ยังมากันอีกเหรอ Depulsor. Descendo. Defendo. บอมบาร์ได้ไปอีกอันหนึ่งไม่ได้ทำมันให้ใช้ดีพอโซทำอะไรสักอย่างแรงมากไม้กายสิทธิ์เนี่ยเป็นของพิเศษทรงพลังอะเนาะว่าไงครับคุณพี่ยังไงดีคอมโบ30 Bombarda. Defendo. Bombarda. บอมบาร่าไป Descendo. บอมไป Protego. Descendo. Defendo. บอมบาร่าไปเอาไปกินด้วยปะเปรี้ยงเข้าไปใครนะหนูก็คิดว่าใครจะมานะ Defendo. Descendo. ยางไงอีกเหรอร้อยสอง Protego. อีกล็อตเหรอได้เลย30 Bombarda. คอมโบรวดเดียวจะจบ Defendo. ที่2แล้วบอมบ้าก็จบภายในบึ๊บ Defendo. บุ๊บไปเปรี้ยงอีกเปรี้ยงเข้าไปบอมบ้า Protego. Descendo. อย่าเล่นกับไฟแล้วก็จะไม่ดี Defendo. นะคะบอกแล้วอย่าเล่นกับไฟเปี้ยงเดียวนะเฮ้ยผ่านแล้ว ของอย่างที่2ทำสำเร็จแล้วเหลืออีกอันหนึ่ง Simple stone. This must be for me. อันนี้ไม่คืออะไรนะ อะไรคือวิญญาณนะเห็นฟื้นคืนชีพมันคือฟื้นคืนชีพปะมันเรียกว่าอะไรอ่ะ You are far from finished. Pass through the mourners ahead. She's gone. Neve's dead. เสียใจด้วยนะ Oh, poor Neve. Gone so young. Neve, why?
won't be the same without her. เนี่ยเจอแล้วร่างของเนลที่ชื่ออะไรอ่านยากจริง นีฟอ่ะนีฟ You found me, but you cannot undo what has been done. The magic of the stone can only conjure a shadow of my former self. เฮ้ยยังไงอันเนี้ยน่าจะปลอดภัยสุดเพราะว่าสร้างอยู่ใน But there is no light without shadow, as there is no ใน shadow หนั without งสือ light. อะในเจนนั้น Simply because you can eliminate darkness does not เพราะว่า always mean that you อันอื่น should. มันอยู่ข้างนอกไงแต่อันนี้มันอยู่ข้างในหนังสือ Remember that as you witness my memory. โอเคค่ะเพนซีฟปิ้งหยดมาแล้วน้ำตาความทรงจำ Isadora, what you did for your father was remarkable, Wasn't it? And Percival needn't worry about the strands of emotion or the traces that this magic leaves. I found a way to contain all of it. You haven't stopped. Goblin Silver. You spoke to a goblin about this. Don't worry, he has no idea what we're containing. We don't know what effect any of this may have. The emotions, the dark traits. You sound like Percival. And as it happens, I do know. It is a source of strength, of focus. Somehow it enhances my ability to wield magic. I don't follow, Isadora. I think we can harness it. Power like this is not to be toyed with. In the wrong You hands, saw what I did for my father. Oh, Neve, imagine the good we could do. Everyone is in some kind of pain. What are you doing? Breathe it in. Can you feel it? Oh, Isadora. This must stop. All of it. You've kept this power to yourselves for so long because you fear it. I choose to embrace it. Isidora กลับมาแล้ว Revelio. กลับมาแล้วค่ะ Oh Is it true? Has someone completed the first 3 trials? It is, and I have. But you are so... Young? I know. You must be Professor Bakar. I am. Pleased to meet you. The pensive memory I just witnessed. Was Isadora inhaling painful emotions? She was. วิถ้าตอบอะไร ถ้าตอบมาหน้าทึ่งนี่ฉันได้โดนเพ่งเล็งแน่เลยทั้ง4 คน I found it disturbing. But how did she gain power from it? How did she harness it? It was disturbing. Although I wonder that you are asking about her power. I hesitate to reveal the location of my pensive to someone who, perhaps, has yet to understand the responsibility of power. I can assure you, Professor, I do. In fact,
What you don't yet know is that a dangerous goblin called Ranrock has accessed the repository at Rookwood Castle. He has learned to harness the contents of it as a source of immense power. He plans to use that power against wizardkind. We have no time to waste. I see. Nonetheless, the knowledge you shall gain after you witness my memories is too valuable to share without further consideration. I shall require time to confer with the other keepers. It seems we have no choice but to wait, frustrating as it is. I heard what you told Professor Bakar. Isadora was inhaling emotions to gain power? She was. And she pulled emotions, as she did from her father, from Professor Fitzgerald, without permission. Monstrous. What's more, she said that she found a way to store the traces of magic she extracted in goblin silver. The repositories? Possibly. There's something I didn't get a chance to tell you earlier. Ranrock has been digging at locations tied to the 5 names he found in the journals of a goblin metalworker named Bragball. 5 names? The Keepers, and who else? Isadora Morganac? Precisely. Yes. That's how he's been one step ahead of us. Gringotts, the Tower, Rookwood Castle. If the Keepers won't tell you where the next trial is yet, I say we at least maintain a watch on Ranrock. Perhaps he'll lead us to more information. Perhaps. I hope to hear from Lodgok soon. I haven't heard anything since I learned of the drills. Oh, and as you've probably guessed by now, your Polyjuice plan worked like a charm. I knew it would. I may have done too good a job distracting Black. I had no idea he can't hold his fire whiskey. โอเคจบแล้วใช่ไหมจบจริงใช่ไหมเนี่ยโอเคเยี่ยมไปเลยเดี๋ยวฉันว่าก่อนที่เราจะไปทำไอ้แบบทดสอบที่4เซบาสเตียนมา I apologize. I hope we can finish what we started with the triptych. Please meet me at the southern coast. เจอ We can search for the final เจอภาพแล้ว canisters. โอเคเจอสถานที่บนภาพแล้วเซบาสเตียนบอกโอเคเดี๋ยวก่อนที่จะไปทำแบบทดสอบที่4ฉันว่าเดี๋ยวฉันจะไปฟาร์มซะหน่อยนะคะทุกคนแต่ว่าอาจจะไม่ได้อัดให้ดูจะไปฟาร์มภารกิจลองภารกิจที่แบบไล่คนต่างๆไล่แบบตามคนต่างๆที่อยู่ในฮอกวอตส์หรือฮอกมีดอะไรอย่างเงี้ยนะคะเอาไว้แล้วก็อาจจะไปจับสัตว์วิเศษเพื่อเอาไปขายจะได้เงินมาด้วยนะโอเคค่ะถ้าที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สกายด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะเผื่อสกายลงคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกันนะจ๊ะเอาไว้เจอกันใหม่กับ Hogwarts Legacy พาร์ทต่อไปนะคะวันนี้สกายต้องขอตัวลาไปก่อนบายค่ะ